52-31D, back 1.5 with a half twist. Scores. Five, 6 1/2, 6 1/2, 5, 6, 5 1/2, 6. Mike McKinney, 301C, reverse dive tuck. Scores. 4, 4 1/2, 4 1/2, 4 1/2, 3 1/2, 4, 5. Jesse, 301C, reverse dive tuck. Scores. 5, 5 1/2, 5 1/2, 5 1/2, 6, 5 1/2, 6. Noah, 303C, reverse 1.5 tuck. Scores. 7 1/2, 7, 7, 7 1/2, 7, 7, 6 1/2. Jose, 5111A, forward dive, half twist straight. Scores. 2, 1, 2 1/2, 1 1/2, 1, 3, 3. Jake, 5111B, forward dive, half twist pike. Scores. 5, 6, 4, 4 1/2, 4 1/2, 5 1/2, 4. Brandon, 401B, inward dive pike. Scores. 4 1/2, 5, 4 1/2, 4 1/2, 4 1/2, 5, 5. Brendan, 403B, inward 1.5 pike. Scores. 6, 7, 7, 6 1/2, 7, 6 1/2, 7. Cole, 302C, reverse somersault tuck. Scores. 2, 1 1/2, 3, 2 1/2, 2, 1 1/2, 2. Travis, 303C, reverse 1.5 tuck.
Scores. 4 1/2, 4, 4, 4. 3 1/2, 4 1/2, 4 1/2. Stetson, 401C, inward dive tuck. Scores. 5, 6, 5, 4 1/2, 5 across. Andrew, 401C, inward dive tuck. Scores. 5, 5, 5, 4 1/2, 4, 5, 5. Alexander, 5111A, forward dive, half twist, straight. Scores. 3, 3 1/2, 4 1/2, 4 1/2, 3 1/2 across. Andre, 5132D, forward 1 1/2, 1 twist. Scores. 1 1/2, 3 1/2, 3, 2 1/2, 2, 2 1/2, 2 1/2. Dustin, 403C, inward 1 1/2 tuck. Scores. 5 1/2, 5 1/2, 6, 5 1/2, 5 1/2, 5 1/2, 4 1/2. Aaron, 203A, back 1 1/2 straight. Scores. 3, 2 1/2, 3 1/2, 3, 2 1/2, 2 1/2, 2.